Savedir, zame ti enn pot sa. Me non, met papie ladan. Me lot kou, mo al dan twalet alor. Wi, bonzour. Bonzour, zot mem bann irolog? Non, nurse nou. Pa grav. Mo garson pe gagn problem tis. Li pa pe kapav fer ti tour? Kouma apele garson? Je sais comment tu appelles. Alor, ofet, li apel Sawadika, Pad Thai, Kapong Kap. Se Thailande sa, mo ti zwenn mo bolom Thailande, lerla finn gagn mo zoli ti garson. Oh, wow, lot kou sa bann detay la, ou gard li pou ou, ok? Wi, mersi. Ki laz ou ena? Sa, se kel az? Li ena 20 an. Ok, e ki bann sinptom ou pe gagne, zenn om? Ah, bon, kahogel ba? Pardon? Kahogel. Dir nou ki problem li pe gagne. Dir zot ki problem, pa onte, to kapav dir zot, se dokter sa. Ofet, se ki, kouma ti pe bengn li, mo'nn remarke ki so bann ti boulet inn vinn inpe groser boul tenis. Ou pe konpran, lerla mo'nn enn tipe inkiete parski Savedir ou pe rod dir nou ki so testikil inn metamorfoze? Ki metamorfoze? Kouma dir, Pokemon sa? Pokeball! Pokeball! Get enn kout enn ti kou arive. Dir kanson, les so kanson. Ok. Eski ou aktiv ou? Wi, mo garson bien aktif. Li zwe football, basketball, li galoupe, li bien, bien aktif. Dir zot to aktif? Non, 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 madam, nou pe demann li si li sexielman aktif. Non! Mo garson, li pa fer sa bann soz la, li. Non, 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 sa se mo garson sa. Wi, wi. Ale, right. To kapav dir nou si to'nn al get enn prostitie, hein? Inn al get prostitie? Non, non. Ah, non. Ok. Inn pa larg pire andan. Hein? Pa larg pire andan. Dis maman si tu as fait ça. Je t'ai pas appris ça avant le mariage. Qu'est-ce que c'est ces choses-là? Dis maman si tu as fait, tu as pas fait. Il a pas fait ça, lui. Il a pas fait ça. Il a pas fait ça, lui. J'ai pas montré ça bann zafer la. Ah, ah. Ok. Ouais, me kanmem, li'nn zwenn Thailande. Wi, dilo swiv kanal anmemtan, madam, ou'nn zwenn ou mari dan Thailande, non? Rien à voir. Ok. Ok. Non, me dan Bos Pouri, ena enn expresion ki nou dir dilo swiv kanal. Mo pa pe tro rapel, me bref, mo pwin se ki ou garson finn gagn soulpis. Soulpis, finn gagn soulpis, ouais, gagn soulpis dan so penis. Ah, sawadika, pad thai, kapong kap. Mo garson, lev twa. La sitiasion inpe grav, hein? Ouais, wi, wi, inpe grav, parski li kapav gagn bann konplikasion. Nou bizin fer inpe bann tes, nou bizin fer tes disan, tousala. Me, kouma dir, atann nou, kouma dir, li kapav, sitiasion kapav agrave. Agrave? Wi, wi. Me mo pena okenn plan finerer pou li. Ah. Pa gagn traka, li pa grav ditou. Non? Avan, ou ti pe panse li ena soulpis, me li pena soulpis. Tou sinpleman, li ti ena blue balls. Ti bizin larg li. Finalman, li'nn large. La, li'nn soulaze. Ah, mo pa pe tro konpran blue balls la, se kwa sa?